Hello, keneka ase? Moi ekta cheez dikhai dibo de. Etu sabi khang na. Etu khang te tinga enekai mati short te. Ao kotha para toh thangma, thangmo. Aro Konyak para toh auma, oma na eneka mate. Etu khundi bole ase, ghas aro jungle ba, jungle te thaka. Age te dikhaise na, thangmo toh etu khundibo jai ase. Maiki para bukhi na ase. Aro etu khundi bi jai ase. Local rice mill te khundibo. Etu piche te rice mill dikhai dibo de. Moikhan age te etu dikhai dia toh thangmo toh etu ase, etu khundibo. Etu rice mill, local rice mill ase de. Eneka khunde. Ho he le he ho ho he he na. Ekjon toh eman nervous khai ase, suru hoise. Eneka khundi de. Aro piche te bi aro bi dikhai dibo. Eneka ase. Eneka khundi kena piche te aro dikhai dibo kena kuribo etu khan na. Khunda toh eneka khundibo, eneka hobo de, eneka main hobo. Local rice mill ase. Poila poila zamana time te, forefathers time te, etu para dhan khan khundibo, ki khan sob etu para khundi thaka ase. Moikhan bacha time para bi khundise aro, forefathers time para. Aru etia bi khundi ase, hoile bi poila poila zamana time te enika he kuri thaka ase na. Ami khan Ao khan he nakhunda ase, Konyak khan moikhan toh khundi kena khai thaka ase toh. Moikhan bacha time te na kheti para dhan kati kena ahibo, aro rati te dhan khundibo. Enika. Enika kore de. Tokan enika kuribo. Enika kurina letera khan tate phasi jabo. To enika ase to. To letera khan tate phasibo. Aru etu khan toh enika sapha hobo de. Etu te letera thakise koile toh bhal nai na, etu karne enika kuri thakina etu khan ghas khan nai. Enika olai jabo. Etu khan toh aru enika kurina aru dibo. Moikhan age te khundi thaka toh eta toh khatam hoise de, enika hoise. Enika khundi eta toh hoise. Bimar hua time te bi etu khai ro. Bimar time te bi khai, allergic kura time te bi, aro pet ja time te bi, aro mangso sabji, aro mas sabji ki ki te hoile bi etu dhali kena khai. Ki hoile poison khan katibo time te pet khan bia nohobo karne, poison katibo karne. Etu bishi best ase de. Acha. Enika thali na jabo. Aru ek baar kuribo. Etu. Etu toh jai ase de, moikhan toh. Dekh na. Khundi kena jai ase. Ghor toh etu ase. Hoi, niche te jai na khundise. Tar karne.